ururimi n'agahimba gato naho kirarira. Iri jambo kwirarira uko uravyumva n'akantu ngo qui vante de grandes choses. Jewe ntimunzi, jewe muzombona, jewe mwana wa nakasha, jewe ariko kandi naho ari gatoya gashobora guturira ishamba ryose. Yakobo agereranya akarimi kacu nk'akantu gato. Amashamba araturirwa n'umuntu yataye itabi hasi amahegitari n'amahegitari agasha. Ishamba riraturirwa n'akampi gatoya umuntu yakinishije yatsi ibintu. Akarimi n'agahimba gatoya ariko karashobora guturira umuryango. Akarimi n'akantu gato ariko karashobora guturira urugo. Akarimi n'agahimba gato ariko karashobora kudetruiza ubuzima bw'abana. Murakunda abana, murashaka kuvyara, mwaravyaye. Akarimi n'agahimba gato ariko karashobora guturira ubuzima bw'umwana wawe. Ukaza ukavuga ngo umwana ntaco namuhaye yize amashuri meza, namuhaye mutahe, namuhaye amazu, ariko ukaba waramwicishije akawe karimi hamwe n'ivyo wamuhaye vyose. Akarimi n'agahimba gato ariko nk'uko akampi gato gaturira ishamba, n'akarimi gato karashobora guturira umuryango wose ukazimangana. Nico gituma sinkwiye gufata minenerwe amajambo ava mu kanwa kanje. Genda murabe amafamiye ariko arapfa kubera amajambo. Genda murabe ibibazo mwinjiyemwo kubera umunsi umwe hari amajambo yavuzwe. Genda murabe ibintu vyononekara kubera ico twavuze. Genda urabe ibikomere nawe ubwawe ufise kubera ijambo ryavuzwe. Genda urabe abantu bikengera kubera amajambo bumvise n'amatwi yabo abavuga ko. Genda murabe abantu bafise complex kubera commentaire abantu bagize ku matwi yawe, ku mano yawe, ku ma X yawe, ku makaposho yawe, kubiki vyose. Genda urabe abantu bishwe n'ijambo bumvise.